Pamiarsa, Ekstra Jurnalistik SMAN 1 Tembuku Bangli sane kasengguh Dosmaku ring tanggal 23 Januari ngamargiang diklat jurnalistik antuk ngembasang wartawan sekolah sane andel nganggen media sosial. Diklat kamiletin 20 anggota Ekstra antuk ngrauhin narawakya saking kelompok media Bali Post tur kabungkah Kepala SMAN 1 Tembuku Komang Warsa. Diklat puniki wau pinih kapertama kamargiang antuk ngembasang wartawan saking industri pers. Nglintangin diklat puniki, SMAN 1 Tembuku Bangli ngaptiang sida nglatih kawagedan siswa ring sajeroning nulis antuk objektif indik fakta, saha nyobiahang antuk efektif. Lianan punika, nglatih siswa nganggen medsos efektif tur madue etik sane kaaptiang sida nangiang manah tur kawagedan siswa ring baga jurnalistik tur ngembasang yowana sane percaya diri antuk ngunggahang paweweh. Ngenenin indik pakibeh ngelola sekolah ring desa, sakadi SMAN 1 Tembuku, Komang Warsa maosang, akeh piambeng sane katampenin. Silih tunggilnyane wenten siswa sane jagi ngandegang ngranjing mawinan nampenin pikobet ekonomis, nanging kasek Komang Warsa sareng Dewan Guru mautsaha ngrerehang dana tambahan, mangda siswa inucap sida ngranjing kantos tamat, indik dana bantuan operasional sekolah utawi BOS, sampun tinas pisan pamarginnyane. Nilai penting workshop ini adalah kalau kita kaitkan dengan dunia pendidikan, karena di dalam dunia pendidikan kita menguatkan catur pusat pendidikan. Salah satu catur pusat pendidikan itu ada yang disebut dengan media. Media sebagai penyalur informasi, ya, sebagai media pendidikan, bagaimana cara berkomunikasi secara santun dan menginformasikan kepada masyarakat. Karena dunia media sosial sekarang memang harus betul-betul diberikan pendidikan yang khusus sehingga anak-anak kami yang di bidang jurnalistik bisa nantinya bahwa memediakan atau bermain di media sosial itu bermanfaat. Lianan punika, Pimpred Bali TV sane dados narawakya, Made Swica, ngulengang indik swagina dados wartawan sane patut madue pikayunan sane kritis, purun mataken, jujur tur ngamargiang kapatutan ring lapangan. Yadiastun wartawan sekolah patut ngutamayang pola 5W1H saha anutin kode etik jurnalistik, mangda sida ngembasang karya jurnalistik sane sida dipertanggungjawabkan. Diklat jurnalistik kasineb antuk nyukserang cendramata majeng narawakya. Swica, Bali TV.